Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel guys. Kali ini kita bakalan bikin pure sound motor NMAX yang pakai knalpot Arta Misano. Mau tau kan suara gimana? Kita lihat videonya ya. Oke, sekarang kita bakalan nyalain dulu motor NMAX-nya, terus kita dengerin pure sound-nya. Nah, jadi gitu aja suara pure soundnya. Tapi untuk info buat kalian tuh, gue lepas cover knalpot si airline ya, karena menurut gue itu ganggu, jadi lebih keren dicopot aja ya. Tapi bahaya juga sih kalau kena kaki panas. Nah, selain itu gue juga pakai yang asli ya pastinya, bukan yang KW-KW. Mungkin segitu aja video kali ini. Like kalau suka, jangan lupa subscribe juga biar kalian bisa dapat video-video terbaru dari channel gue. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.